Häerzlech wëllkomm op mengem Youtube Kanal! Lo geet et weider mat Crash Bandicoot, no dem Intro geet lass. Es ist Crash Bandicoot! Sou, lo geet lass hei an eisen nächste Level heescht Jaws of Darkness. Ooh, kléngt jo mol ganz interessant. Huele mer erëm eis Äppel wéi gewinnt. Oh, eng kleng Spann an der Wäsch. Feier, d'Feier erëm. Wéi ëmmer eist Feier. Wat ëmmer sou geféierlech ka sinn, wa mer do dra sprangen, da gi mer gegrillt. Dat ass schéin heescht hei. Wow, do kréie mer hei een ee super, e richtege super awer. Kënne mer richteg duerchlafen hei. Zack, alles ewech, Kliedermais ewech. Nëmme weider. Dat kënne mer elo ausnotzen hei. Yes. So, elo ass en zwar fort. Kréie mer erëm e schéine Lift hei spendéiert. Dës Kéier en aneren. Sou eng Plattform. An hei sinn iwwer sou Pfeiler, déi aus dem. Uh. Déi aus dem. Sou Pfeiler waren dat virdrun. Erëm eng Spann. An eng Fuusslady. Du wëss, bei 3 Stéck kréie mer erëm een Zousazlevel. Do kënne mer erëm Liewen akasséieren. Schlaang nach. Oh. Do hunn ech net méi gepackt. Ech hat gemengt, giff nach duergoen, mee et war leider net méi duergaang. Egal, mal weider. So, oppassen hei nëmmen. Alles schön roueg, allez, komm. Yes. Und probieren das Ja, das kannst du werden. Oh nee, ich wollte die Äppel, ich wollte die erholen. Grad ech schwätze jo mol vun den Äppel. Nee, ech, ech fënn d'Äppel wierklech alleguerten ëmmer gären, mee hei, dat geet ëmmer esou schnell, ne? Also ech weess net, wéi dir dat gesitt, mee dat geet ëmmer esou schnell. Oh, nee, ech hu schon d'Lach. Niewendrun ass iwwerall nach Feier an deenen Hänn do, hutt der dat gesinn? Iwwerall Feier hei. Richteg Höhl hei. Schlaang nach ewech. Muss man wierklech oppassen hei mam Feier, well geet ganz schnell, dann gëtt ee verbrannt. Ja, voilà, tipptopp. Ganz schnell riwwer. Ja, do mat dat Level geholl. So, schnell riwwer. Ja, gut, tipptopp. Ah, da kriegen wir erëm en Zusatzlevel. Also Bonuslevel. So, gut, gut. Ah, do ass um TNT. Muss mer oppassen. Den TNT, ey. Do si mer schnell. E puer Stécker. Ja, nach liewen. Gutt. Am TNT muss man oppassen, direkt an Deckung rein. Ah, gut. Nach liewen. Ah, nach zwee Liewen nach dabei. Wow, cool. No gutt hei versuergt mat Liewen. An do sinn net esou Fielsen, déi een zerquetschen. Ja, hunn gepackt. Yes. Tipptopp. Jaws of, Na Jaws of Darkness hu mer gepackt. An den nächste Level ass Castle Machinery. Kléngt jo och emol ganz villverspriechend. Ah do war do nach schon d'Zielgerade. Ech wollt schon. Ech wéilt do keen direkt driwwer sprangen, hätt ech scho gepackt. Sou, elo hei, komm mol hei. Ja, gutt. An hei mol sou Level, gesinn ech schonn direkt mat vill mat Metall alles esou. Gesäit e bëssen aus wéi eng wéi eng Chemiefabrik hei esou e bëssen. Sou. Hei eriwwer. Uh, do däerf ech wahrscheinlech net widder kommen, dat wäert wahrscheinlech esou esou waarm Leitunge sinn. Also wierklech eck waarm Leitungen, also da wäerte mer eis dann elle verbrennen do. An hee wou wou den Crash Bandicoot jo schonn aus, dat ass jo een een ech weess net genau wéi en Déier et elo ass. Mee ech ech mengen ech hat enk an engem Youtube erwähnt wéi wéi d'Déier heescht, mee ech hunn et schonn vergiess. Jiddefalls et ass aus Pelz an deen ass zimlech séier gegrillt. Hei erop. Ja gutt. Ui, do war knapp. Ah, Freck hei och. An nach e Liewen. Mal d'Chance. An hei si sou sou e Lüftungsschacht, wou Gebléis eropkënnt. Do gi mer och léiwer net dran, well et wäert och net gutt ausgoen, wa mer do widderkommen. Hei do gesinn. Schnell erof hei, schnell fort. Ah, Checkpoint. Ah, esou en Trampolin hei. Ah, cool. Kann man op d'Äppel huelen uewen. Ah, erëm e Liewe bäi. Bei 100 kritt ee jo e Liewe bäi. Hat ech enke ganz am Ufank vum éischte Video och gesot, bei 100 Äppel kréie mer e Liewen. Dowéinst soen ech ëmmer, datt d'Äppel sou wichteg sinn. Gutt, gutt. Weider hei. Ah, erëm en Checkpoint do. Ah, gees de? Allez. Oppassen hei. Oh, do sinn awer vill Liewen. Wëll ech awer e puer huelen. Oh nee. Oh, net schlëmm. Ech hunn mir alt jo zwee bäikritt. Ass dat net esou schlëmm, wa mer do ee verlueren hunn. Hu mer dann dee Moment missen a Kaf huelen. An doten wëll ech awer nach huelen. Ah, voilà. 10 Liewen. Sou, weider hei. Ah, kréie mer erëm e Lift hei. Also, da kann man uh, erëm getraff hei. Gutt, datt mer den, den, den Holz, holzene Männchen do hunn. Ja, wat dee méi liicht, ne, wat mer, wat, wat mer ähm, méi oft kënne getraff ginn. Ne? Ech mengen, ah, da hat jemand net opgepasst. Nee, ähm, Deen Holzmännchen do niewent mer uewen do, wat dee bëssi méi hell ass, dann da kann e meng ech zweemol getraff ginn, jo. Wann e wann net esou hell net esou hell ass, pardon, dann dann dierf en nëmmen eng Kéier getraff ginn. Jo, an dohanne sinn ech och virdrun gegrillt ginn, ei ei ei. Das muss ich wirklich timen hei alles genau. Ja nëmmen d'Rou bewahren lo. Ja gutt. An dee Level hat mer och gepackt. Sou an den nächste Level, ah dat ass e klenge Boss. Den Dokter Nitrus Brio. Okay. Ass do net do, well se eng Art Chemiker sinn? Ah, dat si, dat ass dee Männche wou ech ëmmer déi, déi 3 Symboler gesammelt hunn. Also ech hunn déi meeschtens net fonnt. Dat ass dee Männchen, okay. Wow. Ah, ech muss esou esou op dee Männche sprangen, datt hien d'Gruef an d'Gesiit kritt. Ok, ech verstinn. Au, au, au. Oppassen hei. Ui. Ja, elo hu mer awer vill getroff. Hat mer awer Chance. Oh, do drénkt hien dat. Ta. Boah, hier los. Sieht e bëssen aus wéi en Hulk lo. Muss awer oppassen hei. Hey. Greift den nach schléit. Muss ich genau machen. Ich weess dat mol net. Ech sprangen einfach mol. Ja! Ech muss op de Kapp sprangen, okay. Mierkt och net direkt, weess de, wat ee muss man, well et ass näischt erkläert hei, ne? Muss ee schonn selwer drop kommen hei. Jo, dat waren déi Spiller vu fréier, do muss ee selwer drop kommen. Dat ass awer nach vu fréier, dat ass ebe just opgemotzt, wëll ech emol soen. Ja, mir hunn en gepackt. Oh, dee vun ons fält do eraus. An d'Waasser mat em, ja. Sou, dat hei war meng Folg vu Crash Bandicoot. Ech hoffen iech huet de Video gefall. Wa jo, da weist mer dat wann ech giff mat engem Like oder abonéiert mäi Kanal. Bis demnächst, äre Spillkater. Äddi.